אונז האלט מיר דא דף צדיק ג' עמוד ב' די משנה אונטן, היום שלושה עשר יום שהם שבעה אחד ושישה ימים לעומר. זאגט די הייליגע משנה, חומר בסמיכה מבתנופה בתנופה מבסמיכה. ס'דא א חומרא וואס איז דא אין סמיכה ובתנופה, איז דא תנופה בסמיכה. פארוואס? שאחד מניף לכל החברים ואין אחד סומך לכל החברים. אז ס'איז דא אפאר אירע וואס ברענגען א קרבן צוזאמען, איז איינער מאכט תנופה פאר יעדעם איינעם, אבער יעדער איינער דארף באזונדער מאכן סמיכה. חומר בתנופה, שהתנופה נוהגת בקרבנות יחיד ובקרבנות ציבור, בחיים ובשחיטה ובדבר שיש בו רוח חיים ובדבר שאין בו רוח חיים. תנופה איז זייער א diverse versatile עבודה, דאס דאס איז סיי בקרבנות ציבור סיי בקרבנות יחיד, דאס איז בחיים בשחיטין, אפילו ס'איז בדבר שיש בו רוח חיים, אזוי ווי די חזה ושוק, אזוי ווי די א לעבעדיגע בהמה, און אויכעט די ביכורים און און אנדערע זאכן, ס'איז זאכן וואס בין שיש בו רוח חיים בין שאין בו רוח חיים, איז דאס אלעס איז דא ביי תנופה, מה שאין כן בסמיכה דאס איז נאר לעבעדיגע בהמות. תנו רבנן, קרבנו לרבות כל בעלי קרבן לסמיכה, אז יעדער איינער וואס האט א חלק אין די קרבן דארף מאכן סמיכה שיכול, ולא דין הוא. מה תנופה שנתרבתה בשחיטין? אז תנופה וואס איז נתרבה געווארן אין דעם אז מען מאכט תנופה אפילו פאר שחט, נתמעטה בחיבורין, איז ווען ס'איז דא א group דארף נישט יעדער איינער. יא, תנופה מאכט נאר איינער. האסט צוואנציג מענטשן מאכט נישט צוואנציג מענטשן תנופה, וויאזוי מען זעט וועט מען זען אין א מינוט. אבער אזוי איז די הלכה, אז מה תנופה שנתרבתה, וואס איז נתרבתה מיט דעם אז עס איז בשחיטין איז נאך אלץ נתמעטה בחיבורין, סמיכה שלא נתרבתה בשחיטין, עס שטייט נישט קיין ערגעץ מסמך אויף א געשאכטענע בהמה, אינו דין שנתמעטה בחיבורין, תלמוד לומר קרבנו לרבות כל בעלי קרבן לסמיכה. יא, לרבות כל בעלי, יעדער איינער וואס האט חלק אין די קרבן דארף מאכן סמיכה. זאגט די גמרא ותתרבה תנופה בחיבורין מקל וחומר. איז אויב אזוי מ'האט דאס established יעצט, איז דארף מען שוין מאכן א קל וחומר. אז מה דאך סמיכה שנתרבתה בשחיטין נתרבתה בחיבורין, תנופה שנתרבתה בשחיטין, יא מ'מאכט דאך אויף די חזה ושוק און אויף אנדערע, אויף די אימורים, מ'מאכט תנופה אויף דעם, אינו דין שנתרבתה בחיבורין. זאגט די גמרא, משום דלא אפשר, טעכניש קען מען נישט, וויאזוי קענען צוואנציג מענטשן מאכן תנופה צוזאמען, היכי ליעבד, לינמר כולהו בהדי הדדי, זאל יעדער מאכן צוזאמען קא הוי חציצה, איז די הענט פון איינער איז א חציצה פאר די הענט פון די צווייטע, לינף וליהדר לינף, תנופה אמר רחמנא ולא תנופות, תורה זאגט זאלסט מאכן איינמאל א תנופה, נישט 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 איינס נאכן צווייטן, נישט צוויי תנופות, עס דארף זיין איין תנופה, יעצט אויב דו וואלסט געקענט מאכן זיבן מענטשן זאלן צוזאמען מאכן תנופה, זאלן זיי אלע מאכן צוזאמען איין תנופה, אבער מאכן זיבן תנופות האט די תורה קעגן נישט געהייסן, יעצט מאכן יעדער צוזאמען איז דאך א חציצה, וואס טוט מען? זאגט די גמרא איין מינוט, איין מינוט לאמיר זען וסמיכה, איין מינוט, אה, פיין. וואס איז מיט סמיכה? סמיכה שטייט נישט קיין פסוק ולא שתיים ושלש מיכות. אה? יא, מען קען, ווען מען וואלט געוואלט וואלט מען דאך לכאורה געקענט דרש'נען, ניין? אה, מען זעט קלאר ביי, אה, זייער גוט, זייער שיין. מען זעט קלאר ביי די זקנים אז מער פון איין מענטש קען מאכן סמיכה. okay. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. ווי זענען מיר דא? כ'האב פארלוירן די פלאץ. וסמיכה בשחיטה ליתא. נישטא קיין סמיכה אויף א געשאכטענע זאך. והתנן, בזמן שכהן גדול רוצה להקטיר, היה עולה בכבש, וסגן בימינו. הגיע למחצית הכבש, אחז סגן בימינו, והעלהו, okay. so דאס איז ווען דער כהן גדול וויל אליין ברענגן, מקטיר זיין, יא דער כהן גדול קען דאך טון וואס ער וויל, אזוי איז די הלכה. נוטל חלק בראש, מקריב חלק בראש, איז אויב ער וויל מקריב זיין א קרבן, איז so דער סגן באגלייט ארויף די כהן גדול ארויף אויפן כבש, okay. יא. אהא. אה. אה. Okay, זייער גוט. איז רשי פרעגט שוין אונזער קשיא. Okay, beautiful. איך פארשטיי דא. און וויאזוי איז עס געווען ווען די כהן גדול האט געוואלט ברענגען א קרבן, איז ער אנגעקומען, הגיע למחצית הכבש, אחז סגן בימינו, והעלהו, האט אים געהאלפן ארויפגיין, והושיט לו, און דער סגן האט אים האט אים דערלאנגט, והושיט לו הראשון, הראש והרגל. יא, די ערשטע זאך, די ראש מיט די רגל, וואס דאס איז מען ערשט מקריב. סומך עליהן, אה, אינטערעסאנט, סומך עליהן. סומך עליהן וזורקן, הושיט השני לראשון, שתי ידיים. פיין, איין מינוט, לאמיר זען, לאמיר זען. איז, יא, so ס'איז דא דא כהנים וואס שטייען דארט, ס'איז דא א bunch כהנים, וואס זייער דזשאב איז געווען ארויפצונעמען די אברים לכבש. so דער ראשון, דער ערשטער כהן דארט, וואס זיין דזשאב איז מקטיר צו זיין ערשט, ער דארף מקטיר זיין די ראש ורגל. איז דער ראשון דערלאנגט פארן כהן גדול די ראש מיט די רגל. קומט דעם שני, און ער האלט פון די קרבן תמיד. יא, דאס איז שוין, דאס איז א גמרא, דאס איז נישט קיין משנה. די משנה אין יומא זאגט וויפיל כהנים האבן עס געדארפט ברענגען. דא, דא רעדט ער פון די דרייצן, 11 כהנים, ווי יעדער איינער וואס ער האט געהאט און וואס ער האט געגעבן פאר די כהן גדול. so ער האט, די ראשון האט געגעבן די ראש והרגל, סומך עליהם וזורקן. הושיט השני לראשון, so די צווייטע געבט פאר די ערשטע שתי ידיים, נותן לכהן גדול סומך עליהם וזורקן. נשמט השני והלך לו, וכך היו מושיטין לו שאר כל האיברים, סומך עליהם וזורקן. בזמן שהוא רוצה, הוא סומך, ואחרים זורקין. מאכט מער sense זעט אויס אזוי. אבער ס'איז א סומך ארויפגעלייגט די הענט, יא? יא, ס'איז סומך מיינט אז ער לייגט ארויף די הענט. און נאכדעם וואס ער ארויפגעלייגט די האנט האט ער עס איבערגענומען און ארויפגעווארפן? יא. ווייל ער האט געבעטן, נאכאמאל, ער וויל מקריב זיין די קרבן, יא? so, דו ווילסט? איז א משנה אין תמיד. דו ווילסט? אה, איז אזוי האט ער געטון. און למעשה זעט מען ער מאכט סמיכה דא אויף געשאכטענע אברים. so די גמרא עכט, התם משום כבודו דכהן גדול. דאס איז נישט, דאס איז נישט עכט א סמיכה וואס די תורה רעדט פון. דאס איז א סמיכה לכבודו של כהן גדול, אז ער בענטשט די קרבן כאילו עפעס אז אז ס'האט עפעס א connection מיט אים. ווייל אויב נישט האט עס בעצם נישט וואס איז זיין חלק. פיין. יא ווי ווי cousin מיינער האט מיר געזאגט ער טוט שחיטה ער טוט השגחה ערגעץ אין וויסקאנסין דארט איז געווען א run פון cream cheese א ריזיגע איינע פון די גרויסע companies און זיי האבן אנגעהויבן די production פאר ער איז אנגעקומען so ס'איז געווען אזא גאנצע case וואס ער איז נישט דארט געווען מ'האט עס געמאכט קיצור דער גוי דארט קומט זאגט דער Rabbi Q bless this Rabbi Q bless this cream cheese anyway איז דאס איז די יא, דאס איז להבדיל די די ענין אז אפילו בעצם איז נישט סמיכה מן התורה, אבער איז משרה א געוויסע ברכה אויף דעם און דאס דאס איז די סמיכה אבער ס'איז נישט דאס. הדרן עלך שתי מידות. זאגט די הייליגע משנה. שתי הלחם נילושות, so אונז גיימיר רעדן יעצט היינט פון די לחם הפנים, so לאמיר זען. שתי לחם נילושות אחת אחת. לחם איז פרנסה. שתי לחם איז א מצוה וואס כלל ישראל האט אים, אונז ציילן מיר יעצט ספירת העומר פון די שתי לחם. דאס איז זיין ביזנעס שוין. יא, דו ווייסט מען רעדט דארט פון. פיין, ער רעדט פון אנדערע, יעדער איינער מיט זיין לחם. על כל פנים, איז שתי הלחם נלושות אחת אחת, די שתי לחם האט מען געלאש געווען. ווי הייסט לישה אויף אידיש? קנעטן. האט מען עס געקנעט איינס איינס אויף אמאל, ונאפות אחת אחת זענען די אויוון זענען אויך געווען איינס אויף אמאל, לחם הפנים און לישה אחת אחת, ונאפות שתיים שתיים. אבער מען האט זיי געבאקן צוויי אויף אמאל, ובדפוס היו עושה אותה. דאס האט מען געמאכט אין א פארעם, דאס האט מען געמאכט אין א אין א דפוס. די לחם הפנים. כשהוא רודן, נותנן לדפוס כדי שלא יתקלקלו. דאס איז ווען מען נעמט עס ארויס פון די אויוון, האט מען עס אריינגעלייגט אין די, אין די, האט מען עס אריינגעלייגט אין א, אין א פארם כדי שלא יתקלקלו. so, יא, אבער ס'איז דא איין פארם אין די אויוון, און איין פארם אין די, איז אזוי ווי א בעקעלע, יא, ס'איז געווען איין בעקעלע אין די אויוון, אבער ס'איז די. נאכדעם ווען עס אפקילן דארף מען עס transfer ן, נארמאל ווען מען נעמט עס ארויס פון די אויוון נעמט מען עס ארויס פון די בעקעלע, אבער דא האט מען עס געדארפט מאכן א אנדערע בעקעלע, וואס אין דעם איז ער געווען מען האט אים ארויסגענומען, זאגט די גמרא מנא הני מילי אז מען האט עס לש געווען באזונדער, לכאורה, דתנו רבנן שני סרונים יהו החלה האחת, אז די חלה זאל זיין צוויי סרונים, מלמד שהן לשות אחת אחת, חלה אחת, וואס מיינט חלה אחת? אז א באזונדערע חלה, מנין שאף שתי הלחם כן, so דער פסוק שטייט ביי לחם הפנים, מנין שאף שתי הלחם כן אז אויכעט איז געווען באזונדער, אחת אחת, תלמוד לומר יהיה, און מנין שאפייתו שתיים שתיים, וויאזוי ווייסט מען אז לחם הפנים האט מען געבאקן צוויי אויף אמאל אין די אויוון, תלמוד לומר ושמת אותם, יכול אף שתי הלחם כן זאל מען אויך באקן צוויי צוזאמען, תלמוד לומר אותם, אז נאר אותם באקט מען צוזאמען אותם אבער נישט אנדערע. גמרא האי אותם הא אפיקתיה, קענסט דאך נישט זאגן אותם צוויי מאל, מיינט אותם צוויי אין די אויוון, אדער מיינט אותם אז זיי און נישט איינעם אנדערש, יא, pick. גמרא אם כן למה קרא ושמתם, מאי ושמתו אותם, שמע מינה תרתי כדי ושמתו אותם אז די דער וואס באקט לחם הפנים ער זאל לייגן זיי אין די אויוון, אבער דער וואס באקט די שתי הלחם זאל נישט לייגן זיינע ברויט אין די אויוון. כ'ווייס איך בין גערעכט וויאזוי כ'האב יעצט געלערנט איין מינוט. שימה ראשונה שאתה עושה מהם, דהיינו בתנור תהא בלשון עושה. יא אבער ניין, ניין ער האט נישט דא קיין רשי אויף דעם, so יענע רשי גייט ארויף פריער. okay, זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, ושמת אותם בדפוס. וואס? ניין ניין ניין. ושמת אותם בדפוס. יא. יא אבער ווי. ושמת, די דיוק דא איז לכאורה פון די ושמת. ושמת מיינט זאלסט עס לייגן. נארמאל וואלט געשטאנען זאלסט עס באקן. וואס הייסט ושמת? יא, ואפית, איך ווייס נישט וואס שטייט נארמאל. וואס שטייט נארמאל? וואס שטייט נארמאל ביי באקן אין די תורה? יא, ס'איז אזא מין זאך. יא, וואס איז די ושמת? ושמת מיינט זאלסט אים אריינלייגן אין עפעס. איז דאס ושמת אותם בדפוס. okay, פון דא לייג איך שלושה דפוסים הם. ס'דא דריי, דריי דפוסים. איז אזוי. נותנו לדפוס ועדיין בצוק. די ערשטע איז ווען ס'איז נאך טייג האט מען עס אריינגעלייגט אין א דפוס, וכמין דפוס היה לה בתנור. כשהוא רודה, און די צווייטע איז געווען אין די תנור, איך ווייס נישט צו ס'איז געווען אריינגעבויט אדער whatever ס'איז געווען, איז געווען דפוסים, so די ערשטע דפוס איז געווען אין די בעקעלע ווי ס'איז געזעצן ערשט, ווי מ'האט עס אויסגעשטעלט בשעת ווען ס'איז נאך געווען בצוק. אין די אויוון איז געווען נאך א דפוס, און וכמין דפוס וכשהיא רודה נותנו בדפוס כדי שלא תתקלקל, און ווען מ'האט עס ארויסגענומען האט מען עס געלייגט אין א דפוס שלא תתקלקל, זאגט מען להדרה לדפוס קמא, זאל מען עס נאכאמאל, אויב דו האסט דיך די ערשטע דפוס ווען מ'האט עס געלייגט און עס איז געווען בצוק, וואש עס אויס און לייג אים דארט צוריק אריין. זאגט די גמרא ניין, כיוון דאפי לה נפחא, אז מ'האט עס געבאקן איז געווארן אביסל אויפגעבלאזן, און ממילא, פארשטייט זיך ס'איז נישט געווארן חמץ חלילה, אבער ס'איז געווארן אביסל אויפגעבלאזן און ממילא איז קען מען נישט נישט צוריק אריינפיטן. איתמר, לחם הפנים כיצד עושין אותו. איינס בצוק, איינס אין די אויוון, און איינס ווען מ'נעמט עס ארויס פון די אויוון. יא. אין די אויוון, ס'איז געווען אין די אויוון מסתם א דפוס. און אויב מ'נעמט עס ארויס פון די אויוון, יא. יעצט, וואס איז געווען די shape פון די לחם הפנים? דאס איז די היינטיגע די עמוד, ס'איז אביסל קאמפליצירט, כ'וואלט זייער מייעץ געווען, ס'איז דא דא אפאר pictures, אבער מ'דארף האבן בעצם אפשר אפילו, okay לאמיר זען צו די pictures וועט אונז אדורכטראגן. זאגט די הייליגע גמרא, רבי חנינא, ווי אזוי האט אויסגעזען די לחם הפנים? כיצד עושין אותו. so, רבי חנינא אומר כמין תיבה פרוצה, אזוי ווי א אפענע box, so, דאס איז basically די צוויי pictures אין די top רשי. איינס איז אזוי, די picture וואס מ'ווייסט אייביג די לחם הפנים האט אויסגעזען, יא, א אפענע box, פשט איז ס'האט צוויי ווענט, די ברויט האט צוויי ווענט און א און א אונטן, דאס איז די shape. פיין, קען זיין. so, so דאס איז כמין תיבה פרוצה. רבי יוחנן אומר כמין ספינה רוקדת. אזוי ווי א V, אזוי ווי א, אזוי ווי א שיף, אזוי ווי א שיף וואס וואקלט זיך. so, so, דאס זענען די צוויי shapes. אדער עס איז געגאנגען אויף אראפ, עס איז געגאנגען צו א שפיץ, עס איז נישט נאר געגאנגען צו א שפיץ, עס איז געגאנגען אויף א שפיץ פון ביידע זייטן די וועג אויך, right? ווייל דאס איז די shape. די shape איז אזוי, לויט, לויט, לויט רבי יוחנן, און, און לויט רבי חנינא איז אזוי ווי א תיבה פרוצה. okay. יעצט לאמיר גיין פון אלעס וואס מען ווייסט וועגן די לחם הפנים, און זען וועלכע וועג ס'שטימט. איז אזוי, בשלמא למאן דאמר כמין תיבה פרוצה, היינו דהוו יתבי בזיכין, זענען די בזיכין געזעצן אין די לחם הפנים, so די לחם הפנים זיצט אויף די טיש, און די לחם הפנים האט דאך פלאץ, ווייל ווייל ער האט א האט א מושב, האט א ריזיגע מושב, לייגסט אים אראפ אויף די מושב פון די לחם הפנים, לייגסט אראפ די א לעפעלע בזיכין. אויף די ברויט. אבער, אלא למאן דאמר כמין ספינה רקדת היכי הוו יתבי בזיכין, האט דאך נישט קיין פלאץ ווי צו זיצן, ווי זיצט ער? האט דאך נישט קיין נארמאלע, ער קען דאך נישט זיצן ווייל ווייל ס'איז שפיציג אונטן, ווי זיצט ער? זאגט די גמרא ניין, מ'האט אים געמאכט א פלאץ, מקום עביד ליה. מ'האט אים געמאכט א פלאץ אין די ברויט ווי דארט איז ער געזעצן, מ'האט specially אויסגע shape ט די ברויט אויף אזא אופן. okay. זאגט מיר בשלמא למאן דאמר כמין תיבה פרוצה היינו דהוו יתבי כנים, איז די כנים וואס זענען, ס'איז דאך געווען 12 ברויט, און ס'איז געווען כנים אינצווישן יעדע איינס פון זיי, אז די ברויט איז געזעצן אויף די כנים. ניין, כנים זענען אזעלכע רערעלעך. so דו האסט, so, אה, די, די, perfect. דאס איז כמין תיבה פרוצה. כ'האב נישט קיין pen. אבער אויב דא קענסטו לייגן איינס צוויי דריי, און נאכדעם די נעקסטע ברויט וועט זיצן העכער דעם. יא? שטימט? זייער גוט. אבער אויב ס'איז אזא shape, יא? ס'איז נישט אזוי, ס'איז אזוי, use your imagination, איז ווי קענסטו דא, דא קענסטו נישט לייגן קיין כנים, דא קען נישט זיצן קיין כנים, so דא קענסטו, קען זיצן א כנים, אבער דא קען נישט זיצן קיין כנים, איז אויב אזוי איז דאך א גרויסע פראבלעם. איז זאגט די גמרא, אויב ס'איז ווי בשלמא למאן דאמר כמין תיבה פרוצה היינו דהוו יתבי כנים, אלא למאן דאמר כמין ספינה רקדת כנים היכי הוו יתבי, מרישא עביד להו, מ'האט טאקע געמאכט, מ'האט עס אריינגערוקט אביסל, און מ'האט געמאכט אזא ledge נאכדעם, so basically דא ביים שפיץ, כ'האב אריינגערוקט די כנים אביסל, כ'האב געמאכט א ledge דא פון טייג, ווען איך האב געמאכט די, ווען איך האב געמאכט די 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 בצק, און איך האב עס געמאכט אזוי ווי א שפיציג אויף ביידע זייטן, so מ'האט עס נישט געמאכט ממש שפיציג, מ'האט עס געמאכט שפיציג, און נאכדעם האט מען גענומען די טייג אביסל און געמאכט אזא, מ'האט געמאכט אזא ledge פון ביידע זייטן. פיין. מרבי שלמה דאמר געווען תיבה פרוצה היינו דסמכי לה סניפין. ס'איז געווען א support rack basically וואס האט וואס האט געהאלטן א לחם הפנים. און ממילא אויב די ברויט אויב די ברויט האט צוויי ווענט איז דעמאלטס קען איך לייגן א וואנט אויף ביידע זייטן און דאס גייט support ן די ברויט. אבער אלא למאן דאמר כמין ספינה רקדת היכי סמכי לה סניפין ללחם. לכאורה פשט איז אזוי, דאס איז א וואנט, יא? דאס איז א וואנט. אויב די לחם הפנים זעט אויס אזוי, קען איך האבן אזוי פון יעדע זייט, right? ווייל איך האב דאך איינס איינס פון דא, און איינס פון די זייט, און זיי האלטן ביי מחיה צוויי ווענט וואס געבן support. אבער אויב ער איז אזוי, ער איז שפיציג, איז איז ווי פונקטליך העלפט ער אים ארויס? זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, נאר לויט דעם מאן דאמר איז די סניפן זענען זענען ארויסגעקומען רינדעכיג אויכעט, ס'איז נישט נאר געווען ווענט, ס'איז ארויסגעקומען אזא אזא support אזוי, און ממילא און ס'האט געפיט, מ'האט געמאכט אז. ניין ס'האט געמאכט, מ'האט געמאכט א וואנט און נאכדעם האט מען געמאכט א רינדעכיגע ארום און ארום וואס זאל אים געבן support. זאגט די גמרא, דעגל ומעגל, די גמרא בשלמא למאן דאמר כמין ספינה רקדת, היינו דבעינן סניפין, זאגט די גמרא okay, דאס לאמיר גיין די אנדערע וועג, פארוואס דארף מען האבן סניפין בכלל? בשלמא אויב ס'איז אזא מין ספינה רקדת שפיציגע shape פון אלע זייטן איז עס דאך מורא'דיג, ס'איז דאך מורא'דיג fragile און ממילא דארף מען האבן סניפין, אבער אויב ס'איז א flat bread וואס האט ער דאס? וואס דארף מען האבן סניפין? היינו בעינן סניפין, למאן דאמר כמין תיבה פרוצה סניפין למה לי. זאג מיר אגב יוקרא דלחם, ס'איז דאך זייער heavy די ברויט. תלה, וואס מיינט דאס? אה, וועגן ס'זיצן זעקס ברויט איינער אויפן צווייטן, יעדע איינס איז צוויי, יעדע איינער צוויי עשרונים, ס'זענען זייער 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 heavy ברויט. by the way, דו ווייסט וויפיל צוויי עשרונים זענען? ס'איז צוויי שיעור חלה. א שיעור חלה איז א עשרון, דער איז צוויי שיעור חלה יעדע ברויט. יא, א bag flour א שיעור חלה. יא, אביסל ווייניגער. so דו רעדסט פון ריזיגע ברויט. יעדע יעדע איינס איז צוויי. so יעדע חלה פון די 12 חלות איז א bag און א האלב פון flour. איז א tremendous amount פון, ס'איז מורא'דיגע heavy ברויט, און ממילא ס'וועגט אזויפיל גייט זיך עס צוברעכן. און רבי שלמה דערמאנט מען כמספינה רקדות, סניפים על גבי שלחן מנוחין. so, אויב אה, זאגט ער אזוי, אויב זענען ספינה רקדות, איז די סניפים זענען געזעצן אויף די שלחן, ס'איז דא א שלחן, און on top פון די שלחן איז דא א גאנצע מערכה, יא? איז יעצט ס'איז דא, היות די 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 לחם הפנים נעמט נישט אויף די גאנצע שלחן, ווייל ס'איז ספינה רקדות, איז דא פלאץ פאר די סניפים צו זיצן אויף די טיש, און אויף די טיש זיצן די סניפים פון דא ארויף. אבער אויב די די לחם הפנים האט אויפגענומען די גאנצע, אויב די ס'איז כמין תיבה פרוצה, איין מינוט, איז די לחם הפנים איז פלאך, איז ס'נעמט אויף די גאנצע טיש. איז נישטא קיין פלאץ צו לייגן דא א structure, ווייל די די bottom צוויי ברויט זיצן אויף די actual שולחן. איז אויב די צוויי bottom צוויי ברויט זיצן אויף די actual שולחן, ווי לייגסטו די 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 סניפים? נישטא קיין פלאץ אויף די סניפים. דו קענסט נישט לייגן אויף די שולחן. די גאנצע שולחן איז אויפגענומען מיט ברויט. די ערשטע צוויי דארפן נישט קיין support system. די bottom צוויי זיצט אויף די actual טיש. די bottom צוויי, די רעכטע און די לינקע זיצן אויף די טיש. יעצט, אויב ס'איז כמספינה רקדות, איז איז דאך א funny shape anyway. איז די אונטן ווי ס'עקטשועלי touch ט די טיש איז נישט אזויפיל פלאץ, און ממילא האסטו פלאץ צו מאכן א גאנצע structure אויף די טיש. אבער אויב ס'איז אונטן איז עס פלאך און גרויס, איז דעמאלטס נישטא קיין פלאץ אויף די טיש צו מאכן א structure. איז ווי געזעצן די סניפים? היכא מנח להו. וועלכע structure? די סניפים? די סניפים איז א ריזיגע געביידע, יא, די סניפים איז צוויי גרויסע, פיר גרויסע panels, יא? אדער דריי, אפשר דריי panels, אדער דריי אדער פיר panels. אה, so ס'איז נישט געזעצן אויף די טיש. ער איז געזעצן אויף די floor. so פון די floor איז ארויף געקומען סניפים. פיין, דאס איז די גמרא'ס תירוץ. אבער די פשטות לכאורה וואלט געווען אז ער זיצט אויף די טיש, ער זיצט נישט אויף די floor. זאגט די גמרא ווי איז ער געזעצן? היכא מנח להו אארעא מנח להו? זאגט די גמרא אין. דאמר רב אבא אמר ממל דדברי אומר כמספינה רקדות סניפים על גבי שלחן מונחים. דברי אומר כמין תיבה פרוצה סניפים על גבי קרקע מונחים. כמאן אזלא הא דאמר רב יהודה הלחם מעמיד את הסניפים והסניפים מעמידים את הלחם. רב יהודה זאגט אז די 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 סניפים און די לחם support ן איינער דעם צווייטן. ווי וועם? כמאן דאמר כמספינה רקדות, ווייל דער וואס זאגט עס אויף די floor איז דארף די דארף די סניפים נישט די support פון די לחם, עס זיצט safe אויף די floor. לויט מאן דאמר אז עס זיצט אויף די טיש איז דעמאלטס די ברויט האלט אים אין פלאץ, ווייל עס איז אלעס funny shape, so די ברויט האלט עס אין פלאץ און דאס האלט די ברויט אין פלאץ. אבער אויב ס'זיצט אויף די floor איז עס א פעסטע געביידע, ער דארף נישט צוקומען צו די ברויט. איז דאס איז די היינטיגע דף, אסאך מער simple ווי איך האב געמיינט, מ'דארף פשוט אפאר גוטע pictures דא, די pictures זענען okay. ס'איז די שאלה ווי ס'איז געזעצן, so ס'איז געזעצן אויף זעסט ער שטייט אויף די floor, די top picture פון די bottom pictures שטייט ער אויף די floor, אין די bottom picture שטייט ער אויף די טיש, זעסטו? לויט די top picture האט ער פיס, לויט די bottom picture האט ער נישט קיין פיס ווייל ער זיצט אויף די טיש. דאס איז exactly די point פון די גמרא. בשלום.